Нарабаларын сага сер информациондан бири күнүскү таарыды көрөгөт студияга Алексей Степанов Лелибин маңнай сүрүн сонун такылгастык. Российский Федерация Брабытыстыва тем бересидетин сол буячы Юрий Трутнев Джокускага келді. Сага сергер ам маңнай гытын бүтін Россия тағы үлі жарбан Политический деятель Максим Моцап сырды гатын уететер Аммосап Кубага Вальбога Республика тағы турнир ұтылында. Российская Федерация Брабытыстыва тем бересидетинин сол буячы Угылинге федеральный округка Российская Федерация Березиджейнин балымошына берестибителе Юрий Трутнев кин курак көлели. Вице-премьер Гонна Республика Бағылға Айсей Николаев квадроцикл оңынан тағарар соқыл тәрілті бұрадуқшиятын кітті белестілер. Білейтен әттіқай тәрілті кітігінші 17 сылттан өлелі. Сылға сүй сүйбет техниканы оңынан тағарар. Маны Сәрген Албайына жайығанан бір дөйділ ақтыр бұтығар техниканынан өйі. Бүкін тұрғынан майыстарға 5 квадроциклы берділер, өсі 4 техниканы сотору көмінен тіксер ектірі. Итен әрегенарны бірбітістуаны кітті сөбілен бұғытынан өсі 5-10 спес техниканы ұйтар бұлан ақтыр. Bayağı sabit Allah hübülatlar, kvadratçıklar bu tümleri bir üstüyle ilgiler. Bayağı pripas tahallar, burdukta tahallar, aranyanları, teyen tahallar, türgenler, tığı, uğuklar, onunla hudurgu bayağı tıkılıyor ilgiler. Tam любой kihiyyitin tuhanı ensin. Анал баянына жай кыттыыл актыргар онуна кейиннер же кергеттерге социальный үй бүлөңору салганар. Элбек көмөмердиттен бир тутак үй бүл жениге астаахын болар. Санаттакка күөк төрүнө колботууга сүз бүгантыганча салкобайдаак үп көрүлөр. Бүгүнкү күнгө тустаак көмүнө сүббалта ыалт туганына. Маны серге сүз бүгөн 5 байяс онуна сүз 4дөн 6 кейиннер чугас жондоро медицина көмөтүн социальный реабилитацияланы астылар. Бул тугунан бүгүнкү брифинг комига Барабытыстыва Бересидетин сол буячы Георгий Степанов этиндерде. Үлі болуытығар, үйрәққа кейліге әмие көмен ұхылылар ол құрдық 6-15 кейі үлінің қатшылынна профессиональный подготовкаға ұтылынылар. Білден тұрар бағыр бұт, онна госпиталлерге әмтені ғытар, бігі байестар бұтығар бары келі бапроға әмие ұстықтық тұрар, ол онна кенелер төріппіттергер, кергеттергер проезд төлінір. Bu gün bugün iti öngönen 7-15 kihi tuhanına. Respublikar dünen bu kömen oruuta össe dağını salganan bara turar. Rossiyalık doktora sosialne kömenü onu tenge çağınay onna tolur kompensasiya öngötün boskolallar. Tustak kömenü doğuda kıra haras tölübörü tölüyür kıyağa soğuk can ılıqtırın söp. Sürün iddebil kihi tiyinen oluru orto kaymayger ola uğrar. Ülüm istiyerçibete bu kaymayı bıharar bırabılını sanardarga etik ildirdi. Uğrak bırayıgar ola uğran sayıbılığına bir açıdan uğratı çugas canın doğudun uçu tabat bolu. Ol kurduk cekergen aksanıgar iye ağa sokunlay sastırın siteligi oğullar onu tenge sürbüyü астарга дере ытчат үйрек кыгатыгар үйренер боллагына кийлектере ден ыйыллыбыт. Сага сирген а маңна кетин бүтүн Россия тагы үйлө жар банкатын териектере. Ол курдук музустар 14 күнгө работа России время возможности ден жар банка маңна кетүүмөгө ыйтылдыган. Маннал тоонтан такса бөдөң терилтелер кыттыктыра. Тереңе ким багалак келен үйлө местетин чопчулуун үйлөгө кийдиге сыхлы чехили сүбө ама ылыан сөп. Кин Коракка Жарбанка Россия министрием түмелге ыйтылдыга маны теңе алданга билүүгө нирингириге лескеге миннеге маннык булаканы эми тарыяктыры. Манна болла промышленностька сыннак тутуга транспортка онна би правоохранительный органнар кытталар мен элбек вакансия бар. Опсая сака сиринүдөр 11-чатан така вакансия бар. Онна бу ярмаркада болбат. Манна элбек терехен болар бехентен така. Опсая профессиональный турдар болар бу алдыңа золото селектор амирника алросага Мәхәңәлас улуын нәрүктәйне һәлеген сиргәр отугар былыргы көмү көһүнне. Жугускы кораттан гуманитарна Чинчия институтына уштәмле хеттере тута мәстәтиге тиен һөрәтәр Чинчия рүлене сагылатылар. Аллара бесте гоны нөрүктей иккердигер уруккуту компуда денаттак сиртумулугар быха колон 18 онаксы сүйетеге кихинуга көстүбүт. Манна сага серин темир суоллар компания пое сол нөрүскө кириге тер дилетин ыдар. Үлөттер мусустар 400 күнүгер кихе онагыз часагына сери кахы үлөтин кемигер мыра нүрдүгер былыргы кихинугун булбуттар. Темир суолунун рашлардан кихин былыргы кихи кемидин булан билдир биттире. Нөрүктейнелигин Сиригер, Муран, Үрдігер, халқы үйретерге қорықы тиян келдірек тәқтір. Оны күртуырнай цығынахын еген антақ
üreten buran baharıktara, onatın bildiriktara oldu. Nöngöy Könüger tutatına Jokuskay Korattan Gumanitarını Çinçiyer İnstitutu'na uçuna öyle hettere miestetiger gelen üreter Çinçiyer üleni sağlavıttar. Белән кенеке офсенин тиге территория тимерген ген һәм промышленное освоение булар, сельское хозяйственное освоение булар, аны мандык бер һәсе такка туры. Аларда белән нәх булыхана да дигәнен бу әдәттән экспертизаны талларга ген күстәчләр. Мен археологический памятник бар булган септен. Ача беле археологтар кеттәдән үләләнер дәттән аны үрәтәннәр үлә торган хоскор ачат, хорогор мандык булар. Ача анда тон үлә тох тургыр тиер, аны археологический хакыбет өрдәле. Вот а пока эрдеттен этер точно этер кам хохкан барда примерно он хасы сөйбү дийте болу. Жактар дөрт дийге боларын этер эрде лабораторияга бердек бетне бидди. Научна үле этер этеллеринен бульдозер трактор сери делбе кастаран булумню мала сала делбел жанан чорон онна масихит фрагменттары көстүбүттер. Кейин огон этенне көстүбүт булумнулары салгы лабораторияга элжан чинчи яктара. Онун мантан сайын сери дегене көрдүр чинчи эрүле салганыга. Зоя Герасимова, Мегаханлас. Нюрбалу Гарбалыга саңа корпугун тутуута быйыл сагаланыган. Үзетестек саңа таз жени Селим Хачактамы деп петнестек тутуу терилте сүрүнүган. Бедерачик Нюрбалугун салалтатын тутуу управлениетин специалисттерин кытта көрсөн объект тугунан ире корок эпсеттилер. Оргар бырыйыгын эскиин оңурууга стандарт проект терилте ылсан үлөлөр. Ымыйгар бырыйык сударсын экспертизаны аспытын кенне Селин Растан бор кумак кутан тутуу лете сагаланыган. Тутуу бүлөйүнө федералдын инвестициондо бырыйык ийтинен барар. Опсай суммата бүгә холан агыс 100 миллион сокобайга теңнеге. Техническая чахан экспертизадан турган осук бахар ыны ылан положительный ыламмыт основной быйыл тутулу так материаллар бүтүн тугунан навигациянан бесейгер агылын кайыптын багарабыт. Онна халкы этол экспертиза утоку бахарлан разрешение строительства ыламмыт августин ыйдики бастыгы сайыны түйрен барамыт быйылгы освоение вот ипкачыгырлы бүтүгүн кыл бүтөрлү материал үтүнөн онна үлөнөн эме топту освоение орнотам. Бес жазда сыңялан чапдигирдер кийнигер саңа семена сагаланна. Бу сырыга сул инспектордорун көмөлөр оголор итен эдер администратор хамсаһаңы кыттаачылар кескил ого бечедин корреспонденттерге келбиттер. Опсая 110 үрөнө чиккине деле устата арас түмсүлөгө терехендерге кыттыяктыра. Быйыл кыттан кескил 18 лагерлери бес жазда кийин сүрүндөн 4 сынын республика үрөнөчүлөрүн сыңятыяктыра. Итен сыңянар кийинге сайынгы ыйдарга балтыра тен чогону ыңырыяктыра. Сайын устата усай төт смена болар. Я гражданин Россиден сылынай ытыллары беге бары олсден сөбүлүр смена бар болуга. Ону теңе привет Артектен. Бу 2-нче сүрбе 5 сылга Артек Улхан международный лагер сүз сылыгар аналлах беге бир интернет сменаны ытары олоробут. Онна время первых тенге. Упсайнан бу сосновый бор российское движение детей и молодежи ден ханга общественный государственный камсахан терлевите ол чертитинен беге базовый площадка болу бутхе. Bütün anday dutağı ürdünen tatalinen diktan ıtılına. Sağa serin jona Ulukhan Terehen'e üges kurduk köktüaktü kıtına. Sağa serge nutça tılgar taba suruyu tördüm bılı hakkıga turgutullar. Ol Higer Nacionalne Biblioteka studiyenlerden sağlan ağam sağsta ahtar kıttığını ılılar. Bayılgı tatalinen diktan tuğunan Sehili Keler Sözeke. Сыята қалтыта суық сүргебін дөден болырор бен беске бары толкүйгө түспүттер. Уручка ванна бравланы били келлерден олре ирденер. Остолары ванна ырас листери национальный библиотека сүрүн ону теңе исторический саалатыгар тып курдук белемне биттер. Билгы текстбут автора сүрүячы журналист Василий Авченко болла талалууда. Анан менен бүтүктанга кени Василий Арсеньев тугуна Bu Dalni Vostok rayon yöredeci, suruyacı, jurnalist tuğunun kapsen suruy bu da. Çağı strelkata günüz iki çağı oksarın kıtta surgunan üle sağlanır, ol inine etiğini ağan ihidner eldir. Офицеру, ученому, писателю, путешественнику Владимиру Арсеньеву тесны рамки какого-то одного ведомства, армейского, академического, литературного или таежного. Записываем.
Татальный диктан саха сергер 2-12 сыллаққа бастан ұйтылығыттан оннағыр құруаны қаражая сабардабыт кемегер туарайдан батағам. Бейл республика олық доқтыры түйерден түйілге ғамыстан нучалы түйі ұрастық сұрыққа тиелерін тұргұттылар. Джекузге жана 15 бұлғаққаға кәлім сұрақтар аң сетімге қолбанын бербергеленілер. Саха Республикатын конституциятыға сұрулла әлер, ұдарысынан тұрларынан болалар нүйчатыла, сақатыла. Ол күрдің өпті мене тек тұстақпын бұл беге диктанға күттамыд, бұл нүйчатылығар бәвет өтік табыл бұтын, ұбасы бұл бұтын көрдер өбіт. Оны то бүгінгі үкінгі бүтін арасиер өрдінен бұл бұққа аңдай дұға бұл тотальный диктан бара тұрар. Таба сұрыуыны тұргыту бүтін аңдайдыны хабар. Россия сәтті үз қоратын, оны түрден үз араз дойды ұлық тоқтыра, түгінші сәтті үз ауын түгілгеға диктаны сұрыйдылар. Белдетер атамнай ледоколға артика станцияларғар болным. Москваға Астанкина телебашнетігір күтары тәрейділер. Илі именен сылжар сырдығы барғырдан көрер жон әме көхтөқтік сұрыйдылар. Онуға кем түгі растық таба сұрый бұтам, мұсыз тар сүйбе 5 күнігер шуал кайданыға. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Джекускай. Намылу ғығар политическай деятел Максима Мосап сырдық атын үйететер Аммосап Кубаға волейболға республикадағы турнир ұйтылында. Бұйылғы күрекқа 200-тен тақса спортпен Опсая Сүйтбе қамандыға арақсан көн көрісті. Оңы 2 лиганнан ұйтылында. Бастығы лигаға республика тағымнағы волейболистарын 6 қаманды тәкейрісті. 2 лигаға нәлектерден 14 қаманды қытында. Күрек сама күйтілігі оңнатыға ғанна кешіте түміктүр көрсігіге намылуғын оңна өліғіме сүймердімі қамандыларын иккардығар болла. Түмікке намбалибалистыра күйі өрігөйін білділер. Санатаны тәқатері әнті әнші 915 сыллақтан ұйтылылар, кәлінге 10 сылға әріспүйгі тәға тағымығар тағысты. Бірге жартынар кіргіттар әде ұдары суып қуға, бендергеті тәңе жартын алар. Ата өттәң бәуәлер мүләлер, білеуіт бәуәлер, қасында көрсігіт қаманда ұлды. Ата өттәң мүт, өлейін тәңе кесе бұл. Аммал ұғын Трифонов атына ипподромығар ағас республикатағы ат сүрдіуті ұйтылына. Күрекқа 5 ұлыстан сүрбе 1 ат түет дистанцияға елін кәлін төйістілер. Түмікке 100 састақ сүйдік аттарға таттыл ұғыттан электробарс, саха сергер төрөбет аттарға амматтан граммовой, ұрас ғаннақ сүйдік аттарға амматтан йортен, онына сенчер аттарға таттыл ұғыттан хабиптен аттар бетекке бастығына кәлілер. Күттачылы білетілерінен сүйдік ғы мұйын 9 күнігер жүкізгегі ұтылықта құлған түйілгіға бәлемнені сезон арылығытын арайы онына ат тұрғын тұрғыту болар. Тан аз болуқтақтар, ол күрдің білейін ұттан көйілер болалар, онына ұже күйі күні, онтан рейтингі байдар, ел дархан енкенін ұже постепенна календарный план тұғының графигінан барат ұруқтақ. Амман әлігер, онын ұттан бұйыл бігі ақсыз, отын ақсыз күнігер бұланнан олар ұт, онын ұттан білемі көрдірі онына. Бұл жасқа соның мұп манан түміктенер, сақылы оның ұчылы тақсыл соның нұры көт өтімен, көрсе қадерім.